Welcome. Sipai ramme chi lau anui. I namai tang gu wangbe de Toksiam gene direct hang nu ngkia lu, ngkia lu gene direct keu dai lu ge. Bamai ma kumi kaseu kau da i. Hello du. Nungka. Sawai lau, sawai lau, sawai lau. Ei, alung se saura kaseu da kane. Tat ra gum, saura gum, bam ma message sang bang king nang lak ti kau ni namai. Idi ne kachang le gu engagement de flight ka tat chu dei la da. Flight direct. Aige ground ge tau lu da mai. Nom lu se agu achu pung a hang flight te. Chipau gu ze nangnui lei ze flight ko seu dei ne rang ai ra da. I a me keliang sui gene flight hi phai rai lei na ai kau zei dai a chang u. Alui lei anui namai rang ya bi ze nangnui lui ze i chi da. Ham na lui ka ngau kam mai ra hang ra ne pei be to keu da zai ne alui lei a chi ma kau ramme pui la lau. I le aige le wang ai ze ma kau. Dikeu ram ge na kanai a taliang, hai lu lui aige sa ze maka ra ne lang ai lau da. Misi da, leurian ram du ngau ai, rahang ramme. Ui, a pemingme kantau bau, ne aige ching ramme dance tew ramme ngau lu misi lei kaseube i ambian ne rang ai da. Today, Merry Christmas. Jesus is born. Kaseube, nzinai luai da. Today is second born. Paknabe lungkeu daibe ge. I ne mapi ra hang wang ai da. First time. Kerai ge. Nai ramme ne, ya. Dana ngkeu ge sa lau wi le i ngkia lu ta mak ka, bam mai nei kau de. Mi du dau mak kau i ngkeu lu ni. Ui ge i ground, age, de te ki wangchang ai lu, mi du dau mak ge i, achu helicopter ne pung ta rai di kau. Achu chi mak kau la mi nangnui. Mai ne chi rai lang kau ramme, bam di nai le prize pei lei. I ze, Nagaland hang ai dege. Seina a kau lei TV gum. I kelua tat pat rai lua nchi kena mi rune. Alung sui ni pat lei me Nagaland hang ai. Pa mai a kau ra TV, TV i kelua ngkeu de ne. Ai, ai chau lau Nagaland peu mei sua. Pa kau ra te sang ai. Heu ra kau ram nu pat lei mi. Alung hereu bi gai, mpui ki ta la leu mai. Namai, num lui sui gene, peke sapai lau, aige i alung de, sapai nei da, sapai nei bam lei du pihi ga ra hing bam ne, suna pihi sing ge nangnui pei bi hang leu du, nangnui lui chi ra, ya ma ke ke lui chi ra hang sapai de i, a sui lei kaseube rang ai da. Zai ne i ma te chi kau mak lei, kane, i common language de English ne sam ki ka sing ra ma hang a mi lung wangchang wang bam. Hei du student hang da, hang de da, grammar, science gu ne English sam ki bi ge. Nangnui lei ze, pelam chi lau. Seina yam bia mei ni ping ki bi da hang leu bia me da. Seina penui lui sia ba ram du la la. India ram ni da gang. Ya ping ki ran rai ne, ya ma ngau sia rai ze. Beautiful. Beautiful girl, boys, mother, father, grandmother, grandnai, grandpa. Hey, na face to face. Ngau ai lu mi, mi lung lum pap ta da. Head black, face plate. Nangnui zu ngau ai. English ne face plate. Mi zu pak tu rang kau nai. Head black, mi pei tam pik pe. Teeth finish, di nau ya. Hui mi keu keu di ramme, chipau chipai lu rang kau lei. Aige nu ka. Chine na bi ra junior ramme limbe ngau ga, i keu ga lu lim dau da. Aime bau ngau aige i lung lum tup pe di kau. Chine na bi ramme lau du, a kau pe mui tew lu, kechîngpeu ne pui lu bamme ge. As, mi du ching keu da, heu ra mi za, mi lu ga ning pa kau da. Keu ne, i sa ti mak ku da, pi tei ti nei de kane, nangnui le ngi nei pe ra kai ne keu ga disturb tew da, heu du nangnui ning mau so, i ze, nangnui du disturb tew sang dei be lung ai lu ai la ne du, hi kat, aige i wangchang ai ze mai, amang gum kau lei. This is my dream. I also. Kau ge tau ai lui mi be chi tai kau, a gu da mai. Ting nai weather report kene nui, namai ge ngkia lu gai sa ai kau lei. Angkeu lu gene, angkeu ku lei weather gene. Heu mak lei na, tamei ge rami, kau a rami pesui ke ka anui tok tat ra hang, plan tew lungkeu ku da kane. Aige, anui pain ramme, anui nain ram ne nggim di lau da. I malui lakpeu, zene pezat pe ruage pe pei tew lung kau.